Шупашкарта паян Мускав кӗперӗ тулли хӑватпа ӗҫлеме пуҫларӗ. Унӑн икӗ енне те туса пӗтерсе ултӑ йӗрлӗ каҫӑ хута кайрӗ. Калӑпӑшлӑ строительство виҫӗ ҫул пынӑ. Кӗпере савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫма Раҫҫей транспорт министерствинчен тата Ҫул-йӗр федераци агентствинчен хӑнасем хутшӑнчӗҫ. Ҫур ӗмӗр каялла туса лартнӑ Мускав кӗперӗ тинех улшӑнусене кӗтсе илчӗ. Унпа пӗрле тӗп хула ҫыннисен те ҫул нуши чакмалла. Ҫитес ҫул Шупашкар 550 ҫул, 2020-мӗшӗнче чӑваш автономине йӗркеленӗренпе пӗр ӗмӗр ҫитнӗ тӗле ку ӗҫе тума май килнӗ. Эпӗ хавас сирӗнпе пӗрле паянхи кӗпере, ҫӗнӗ кӗпере уҫмашкӑн чӗре кӑрт-кӑрт тӑвать. Тавтапуҫ строительсене тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн, яваплӑха туйса ӗҫленӗшӗн. Тавтапуҫ влаҫ органсене пӗр команда шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса, питӗ вӑйлӑ ӗҫ туса паянхи куна ҫак ҫӗнӗ кӗпере уҫса эпир машинӑсене ҫӳремешкӗн те, автобуссене ҫӳремешкӗн те, троллейбуссене ҫӳремешкӗн те пӗтӗм халӑха валли тата лайӑх майсем туса партӑмӑр. Ҫӗнӗ каҫӑна чӑн малтан ҫул-йӗр тӑвакан техника ярса пахаларӗҫ. Кӗпер Шупашкарӑн историллӗ пайӗнче вырнаҫнӑ. Ун йӗри-тавра хула ҫыннисем канма кӑмӑллаҫҫӗ. Унтан та ытларах вӑл тӗп хула районӗсене пӗрлештерсе тӑни пӗлтерӗшлӗ. Чӑвашшӑн вӑл кӗпер яланах ҫав тери пӗлтерӗшлӗ пулнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче ӑна яланах ниме мелӗпе пур халӑхпа пуҫтарӑнса тунӑ. Шупашкарти ҫак Мускав кӗперӗ вӑл ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен нумай вӑхӑт хушши кунта ӗнтӗ ҫакӑн пек транспорт чарӑнса тӑни халӑха ӗҫ вӑхӑтра ҫитме ҫав тери чӑрмантарса тӑратчӗ. Эпӗ ҫак кӗперӗн тепӗринче водопровод урамӗнче пурӑнатӑп. Чылай вӑхӑт хушши ҫакӑн пек пуҫа хыҫса ҫӳреттӗмччӗ. Ӗҫ вара кӗперӗн тепӗринчеччӗ. Шел пулин те ҫурран утса ҫитме май ҫук, ҫавӑнпа та кӗпер тӑвакансене ҫав тери пысӑк тав. Евгений Духанов автобус водителӗ чылай вӑхӑт ҫынсене турттарать. Кӗпер патӗнче кашнинчех 20 минут тӑнине аса илет. Малашне ҫул кӗскелнипе кӑмӑллӑ. Уява пынисем тинех кӗпер урлӑ ҫуран утса каҫма та, автобуспа кайма та пултарчӗҫ. Ӗлӗкхи кӗпер кивӗччӗ те пулчанах та ҫынсем валли питех лайӑх марччӗ, хӗсӗкчӗ, машинӑпа ҫӳремен те пробкӑсем пулатчӗ ӗнтӗ тӑршшӗпе. Вара ку паянхи кӗпер ӗнтӗ ҫак ҫӗнӗ тепӗр кӗперӗн тепӗр иккӗмӗш пайӗ, ҫак ҫӗнӗ кӗперӗн иккӗмӗш пайӗ питӗ нумай енлӗ ӗнтӗ хула ҫыннисемшӗн нумай енлӗ пулӑшу пулать вӑл. Мӗншӗн тесен халь сарлака, иртсе кайма ҫӑмӑл, машинӑпа ҫӳремесене авто, обществӑллӑ автобуссем валли ӗнтӗ, троллейбуссем валли питӗ лайӑх ӗнтӗ. Вот кунта каларӗҫ, ку ӗмӗрлӗхе парне. Вӑрӑм нумай-нумай ҫул пурӑнмалӑх парне вӑл хула ҫыннисем валли. Мускав кӗперне икӗ тапхӑрпа тунӑ. Малтан киввипе юнашар хӑтлӑ ҫӗнӗ каҫӑ тума йышӑннӑ. 2015-мӗш ҫулхи раштав уйӑхӗнче пуҫӑннӑ кӗпере пӗлтӗр Республика кунӗнче уҫнӑ. 18 уйӑхра тӑватӑ йӗрлӗ каҫӑ туса лартма пултарнӑ. Ку таранччен вун-вун ҫул тӗп хулара ҫакнашкал объект хута яман. Иккӗмӗш тапхӑрӗнче кивӗ кӗпере сӳтсе ӑна тӗпрен ҫӗнетнӗ. Хальхи йышши каҫӑ тума виҫӗ ҫулта тӗрлӗ бюджетран миллиард ҫурӑ ытла тенкӗ усӑ курнӑ. Ултӑ, ултӑ йӗркепеле ҫӳреме пуҫлаҫҫӗ машинӑсем. Пробкӑсем пулмаҫҫӗ. Хӑвӑрт ҫитме пулать пӗр районтан тепӗр района, Мускав районӗнчен Ленин районне, Калинин районне. Пӗтӗм транспорт каять ҫӗнӗ кӗперпеле. Чӑнах та кунта федераци укҫисӗр эпир ӗҫсене туса пӗтерейместӗмӗрччӗ. Ҫак кӗпере эпир ӗнтӗ тума пуҫларӑмӑр вунпӗрмӗш ҫулта. Вунпӗрмӗш ҫулта проект ӗнтӗ экспертизӑсем проходить туса Раҫҫей федеральнӑй программине лексе и ҫак кӗпере тума май пулчӗ. Ҫак проекта 20 ҫул ытла ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче кӗперсем тӑвакан Мускаври Пелискер компани пурнӑҫланӑ. Ҫавах вырӑнти пӗрлешӳсен тӳпи те пысӑк. Кунта пирӗн ҫул-йӗр тӑвакансем те тӑрӑшнӑ, стройматериал та хамӑр патра туса кӑларнине усӑ курнӑ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, тӗпрен юсанӑ кӗперпе халӗ малтанхинчен пӗр хут ҫурӑ ытла машин ҫӳреме пултарать. Талӑкне 43 пин транспорт ҫак лаптӑкран чӑрмавсӑр иртсе каять. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Михаил Солин.